Շատ ռոբեչունեմ ծանոթացնեմ ինձ անունը Սիպան Մուրադյան է մի քիչ սենց լավ տեսնում եմ ուրեմն անուն Սիպան Մուրադյան է ես տերասան եմ բեմադրիչ ու Ֆրանսիայից եմ Ֆրանսիայում ավարտել եմ ազգային արվեստանոց իմ ծրագիրը մի քիչ դարբեր է, մշակութային ծրագիր է, ինչպես ասեմ։ Ուրեմն 2000 ես ծնողքս սիրիահայ եմ եւ մենք մամաս բաբաս եկել են Ֆրանսիա 1984-ին եւ ուրեմն սփյուռքահայ եմ Եվ միշտ տեսել եմ, որ սփյուռքահայը իր մշակույթը ինչպես սրեմ լքել է։ Ուրեմն տեսել եմ իմ ընկերները կամ ծանոթները իրանց հայությունը մոռանալ։ Եվ ուրեմն երբ ավարտել եմ իմ դպրոցը, ուզում էի ստեղծել մի հատ project մշակութային, որ հետ ինչպես ասեմ ֆրանսական տերասաններու եւ արվեստներու փոխանցեմ հայկական մշակույթը եւ սենց ծանոթացնեմ հայկական մշակույթը ուրեմն ցես բացառեմ 2011-ին ստեղծել եմ Road Theatre project-ը որ իր նպատակն է փոխանցել ֆրանսական տերասանների հայկական մշակույթը եւ հայկական պատմությունը հայկական բարը երգերը Եվ սենց ստեղծել մի ժամվա թատրոն, որ ստեղծել ենք 2018-ին և գնացել ենք 10 քյուրերու և քաղաքների մեջ խաղալ մեր ստեղծված թատրոն, որ իր մեջ քանի մատ դարբեր ձևով թատրոն կա, կլունգա, մասկա, թիմակով, խամաջիկ կա, Եվ արդեն հիմա ցեզ պիտի ցույց տամ մի հատ դոկումենտար շատ երկար չի, քանի րոպե, որ շատ ավելի լավ հասկանաք, որ միշտ դժվար է ինչպես մշակույթը բացատրել եւ համոզել մարդոց, որ պետք է, որ ես կգարձեմ մշակույթը գարա մեծացնել ժողովրդին, հայկական մշակույթը տարածել օտարի երկրների մեջ եւ հայկական ժողովուրդը ծանոթացնել օտարների Եվ սենց մեր ցայնը լսեն եւ հետաքրքիր դառնանք իրանց աչքերի համար։ Ուրեմն կալդարի նորից գնեմ կբադրաստենք նոր ծրագիր կալդարվա համար Եվ ուզում էի ցեզ ասել, որ արդեն շատ ավելի կզարգացնենք այս project-ը Ponto, stretto papapacin, la scoppettonzi, e non macici, che se... tanta con Giovanni, un Romeri, un Roberto, un bombino ciavaccino, un pomodori. Ruppetta! Che cookie macino dose? Che mezzin? Buon Dio, buon baraccendo beh! Rome Pilze on peut caler ça maintenant Tu réagis Ça va être, il faut que tu me laisses des trous pour... Ouais. Rompetta Cookie C'est Cookie, on marque qui cazzo Cookie Attends, non mais ça va trop vite ça par exemple. Cookie Est-ce qu'on peut faire l'emplacement juste 2 secondes Rompetta Cookie Che Cookie, che cazzo Cookie Che Cookie, che lo metti, Cookie, che cazzo lo dico
tourne et à un moment on tire et ça devient la voiture. Enfin, ça peut être trop cool qu'il y ait des choses qui soient là tout le temps. Transformation, il fait tac tac tac. Oui, mais ça fait un bruit tout ça. Bah justement pour sa transformation, je trouve bien. Je disais vraiment Dehors, ça, quand d'élargir on se le lave. plateau, mais énormément. Comme il y avait avec Catherine, il y avait des profondeurs immenses. Voilà. Et lui, il est là pour les plans, tous ces trucs, machin. Il apprend d'Arlequin, puis la princesse cherche un peu ton nom. Il se dit, ah bah moi aussi. Et du coup, dans la voiture, en fait, t'as qui se discutent, et toi, t'es plus en fuite. Et une Marie rentre du travail, et ce soir, il y a avec le petit, ils discutent. Et du coup, tu le chasses, il se retrouve Dans l'onde sombre et Olor rebelle, insan le xabar nageur zobu. amoureux s'égare. Logort dran siraha. Les vents vapeurs te Perum surmontent, be horm. Perum harachanknere. Ah, tamar. Le voyage autour du monde, d'un tournesol dans sa fleur, tu fais tourner de ton nom tous les moulins de mon cœur. Ok. Ça fait vraiment grave. C'est vraiment une réaction de merde. Est-ce qu'on peut y retourner? Allez, on y retourne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, et 5, 6, 7, 8 en haut, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 et jump. 3, 5, 6, 7, 8 et 2. 5, 6, 7, 8 et 3. 5, 6, 7, 8 et 4. How long's it gonna take to rewind time? Wanna make you feel like you are always mine. Ooh, I know. Ooh, I know. How long's it gonna take to rewind time? Wanna make you feel like you are always mine. Oh, I know. Oh, I know. Bonjour. Oh, lui, il est chanteur à la base. Ah ouais? C'est l'histoire d'une jeune fille qui habite sur une île. Yerde salt akçıgan batuşunne. Borgazine bıragabri. Tamam! Le théâtre, c'est tellement autre chose, une autre temporalité. C'est des gens qui aiment s'asseoir pour regarder des gens qui sont en face d'eux ou alors bifrontalement. Déjà, je suis pas d'accord, tu vois. C'est un Non, mais c'est là où je dis la violence, c'est où commence, où s'arrête le théâtre. Pour moi, le théâtre, c'est pas des gens qui viennent s'asseoir forcément. Et puis ça peut être ça, et ça peut être Nietzsche. Je sais pas trop encore. Voilà. Voilà, c'est bon, c'est tranquille. En plus, on peut faire des tournages de lift. C'est ouf, frère. On s'est endormi dans Shaitan, on se réveille dans la petite maison dans la prairie. Ça comme ça. Voilà. Non, attends, ça me paraît pas top, là, c'est précis. Là. On peut récupérer ça. Non, non, c'est pas ça, regarde. On fera passer nos idées quitte à fracasser les vôtres. On soutiendra les nôtres juste pour agacer les autres. En 1983, la machine est en marche. Il suffit d'une carte de séjour. Wow! Trop bien.
Gehoseng. Cer Timats. Gehosink, Cer Lesbov. Ein Lesbov, Vorun Zanotchenk. Iraru Gunaing. Iraru Gutsanotanank. Arachin Ankam.